Helo plant. Ydych chi'n gyffrous I fod nôl yn yr ysgol eto? Da iawn. Ydych chi'n edrych ymlaen at y Pasg? O ie, Pasg. A siocled. Da iawn. Wrth gwrs, I Gristnogion, mae'r Pasg am rhywbeth arall, nid just o ie. Rydyn ni'n meddwl am hwn hefyd. Beth yw hwn? Y groes. Croes Iesu. A dwi'n sôn am y groes bob tro rydw i'n dod I mewn I eich ysgol I wneud gwasanaeth. Ond beth yw'r groes yn meddwl I Gristnogion? Wel, gobeithio mae Doug yn gallu helpu mas hefyd, heddi, ond ble mae e? O, hello Doug. Hello, Mr Colman. Beth wyt ti wedi bod yn wneud? O, dwi newydd gael banana. Da iawn. A roddys ti'r groen yn y bin gwastraff bwyd? Naddo, roes I mewn i'r ddyn algylchu. O, Doug, mae hynny yn anghywir. Os ti'n rhoi'r bwyd yn y bin algylchu, mae'n difetha popeth arall yn y bin. O, Mr Colman, dwi ddim yn gwybod ble I roed popeth. Wel, dyna pam mae'r cyngor yn rhoi ffurflen I ni. Mae lluniau o'r pethau rydyn ni'n gallu algylchu a'r pethau dydyn ni ddim yn gallu algylchu. Ond, tein yw'r tein? Wel, wrth ymyl y pethau mae'r cyngor yn derbyn, mae tic, a wrth ymyl gwastraff bwyd ddyn hyn, mae croes. Beth yw'r groes yn golygu? Wel, mae groes yn golygu bod e'n anghywir I roi e yn y bin algylchu. O, felly mae croes yn golygu anghywir. O di. Ydy tol croes yn golygu anghywir? Wel, eitha lot ohonyn nhw, ydyn. Mae croes Iesu yn meddwl anghywir hefyd. Oedd Iesu yn rhoi y groen banana yn y ddyn algylchu? Naddo. A wnaeth Iesu rhywbeth arall sy'n anghywir? Naddo. Roedd Iesu yn berffaith. Doedd e erioed yn gwneud dim byd yn anghywir, dim un peth. Felly, sut ydy croes Iesu yn meddwl anghywir? Wel, mae'r Beibl yn dweud ar dydd Gwener y Groglith fe gafodd Iesu ei groes hwylio. Bu farw Iesu I gael y gosb am bopeth roedd ti a fi wedi wneud yn anghywir. Felly, doedd Iesu ddim yn marw am y pethau drwg wnaeth edd, ond y pethau drwg nes I. Mae groes yn agotho ni am y pethau anghywir rydyn ni wedi gwneud, nid Iesu. Yn union, Doug. Oh dear, di wedi upsetio Patsy poodle pink te. Beth sy'n wneud ti meddwl ni? Mae Patsy wedi anfon prythyr iddi, mae'n dweud llawer o bethau neis ynddo, ond mae hi wedi dweud bod nhw gyd yn anghywir. Rhaid i ni ddod wedi upsetio hi. Beth sy'n wneud ti feddwl hynny? Doug, gai weld. Mae hi wedi rhoi croes wrth ymyl y pethau neis. Anghywir. O, Doug, dyw groes hon ddim yn meddwl anghywir. Dwi ddim. Nag ydy. Bydd y plant yn gwybod beth yw hon. Ydych chi wedi anfon cerdyn I mam ar Sul y Mamau yn ddiweddar? A roi anwyl mam, Sul y Mamau hapus, llawer o gariad orddi wrth fi, a wedyn rhoi croes wrth ymyl dy enw. Beth yw'r groes hynny? Sws, mae'n meddwl cariad. Dyw'r groes hon ddim yn meddwl anghywir, ond cariad. Cariad? Felly dyw Patsy ddim yn meddwl fy mod I wedi wneud dim byd yn anghywir? Nac ydy. Mae'n golygu bod Patsy yn dy garu di.
Ww! Felly, mae'r groes hon yn meddwl cariad. Mae croes Iesu yn meddwl anghywir. Mae groes Aros am funud, Doug. Mae croes Iesu yn meddwl cariad hefyd. beth? Cariad ac anghywir? Ie, Yr un pryd? ie. O, sut mae hi'n meddwl cariad hefyd te? Wel, amser y Pasg wnaeth Judas fradychu Iesu yn yr ardd. Oedd Judas yn caru Iesu? Naddo. Roedd yr arweinwyr crefyddol yn dweud celwyddau amdano. Oedden nhw'n caru Iesu? Naddo. Roedd un o ffrindiau Iesu, Pedr, yn dweud nad oedd e'n nabod Iesu o gwbl. Oedd Pedr yn dangos oedd e'n caru Iesu? Nag oedd. Roedd milwyr yn taro Iesu a mocio e. Oedd y milwyr yn caru Iesu? Nag oedd. Roedden nhw'n rhoi hwyliau drwy ei ddwylo a'i wneud e hongian ar groes. Oedden nhw'n caru Iesu? Nag oedden. Ond dydych chi ddod y groes yn meddwl cariad? Wel, ydy. Dyw'r groes ddim yn dangos cymaint y mae pobl yn caru Iesu, ond cymaint y mae Iesu yn caru pobl. O, Dydyn ni ddim yn heiddi cael cariad. Mae'r Beibl yn dweud bod neb wedi gallu cyrraedd safon berffaith Duw ar ei pennau ei hunain. Rydyn ni'n heiddi cael cosb am y cwbl. o, Ond daeth Iesu i gael y gosb ar ei hunan yn lle ni. hooray! Mae'n dysgu ni i bwy bynnag sy'n credu yn Iesu dweud bod e'n flin gyda nhw am beidio gariau a gofyn iddo fe i fyw gyda nhw. Mae Iesu yn cymryd ein pethau anghywir ar ei hunan. Mae'n talu ein cosb ni yn lle ni. O, da iawn. O gorau te, Doug. Beth fyddi di wneud am waith heddi? O, di wedi tynnu llun map. O, pa fath o fap? Map trosor. O, oes croes ar dy fap? Oes. Gai weld. O ie, dwi'n gweld y groes. Ie, mae'n dangos ble i ffeindio'r trosor. Dwi'n hoffi trysor. Dwi'n hoffi trosor. Wel, mae'r Beibl yn dweud bod dod yn ffrindiau gyda Iesu fel darganfod trysor. Sut? Wel, i Gristnogion, mae dod yn ffrindiau gyda Iesu mor fendigedig, mae'n fel ffeindio trysor drud. Oes math ei ffeindio e? Oes, mae'r Beibl yn pwyntio'r ffwrdd i Iesu. O ie, dwi'n gwybod. Mae'r groes sy'n dweud ddrwy'n na'r trysor. Mae croes Iesu yn meddwl trysor hefyd, ond diw e? Odi. Da iawn, Doug. Fel arfer, mae trysor wedi cael ei gladdu yn y tir. A roedd Iesu yn cael ei gladdu hefyd. Naeth rhywun gladdu Iesu yn y tir? Wel, ar ôl i Iesu gael ei groeshwylio ar y dydd Gwener, roedden nhw'n claddu fe mewn bedd. O ie, ac ar y dydd Sul, roedd Iesu yn atgyddodi, codi nôl yn dduw. Da iawn. A dyna pam rydyn ni'n cael oer Pasg hefyd i feddwl am bywyd newydd. O, gwych, da iawn, dros y Pasg. Dwi'n mynd i ddeddol am ddarwraeth Iesu yn y gostel a bywyd newydd hefyd. Ond nawr, dwi'n mynd i wneud rhywbeth arall. O ie, ffeindio llawer o groesau i atgoffa dy hun am groes Iesu. Bydda, ond dim eto. O reit, tynnu llun o'r bedd gwag pan ddaeth Iesu nôl yn byw ar Sul y Pasg. Hoffwn i wneud hynny, ond mae rhywbeth arall bydd rhaid i ni wneud yn gyntaf. O, beth yw hynny? Tynnu fy nghrwyn banana mas o'r ddynol gylchu. O, gore te. Banta ti te. Da iawn.
Da iawn. Wel, mae'r groes yn dangos bod Duw yn caru ni hyd yn oed os dydyn ni ddim yn ei garu e. Oes rhywun rydych chi'n nabod a dydych chi ddim yn meddwl sy'n digon da ar gyfer i chi fod yn garedig iddyn nhw? Beth allech chi wneud i ddangos bod chi'n poeni amdanyn nhw? Meddyliwch nawr. Os gorau. Dwi'n mynd i weddio nawr. Os ydych chi eisiau gwneud hon yn weddi i chi, ydych chi'n gallu dweud amen ar y diwedd. Agloedd Iesu, diolch am farw ar y groes ein bod ni ddim yn ei heiddi. Helpa ni i fod yn ddiolchgar am yr hyn y rhoi ti wedi wneud i ni, a helpu ni i garu eraill yn yr un ffwrdd a bod ti'n ein caru ni. Amen. Amen. Wel, diolch am wylio'r fideo heddiw, a Pasg hapus i chi gyd. Hwyl fawr!